Вайна хийлаза дуьйцуш ма-хаззара, хьалха-хьалха заманахь адамаша дуьнен чохь дуккха а дехаш хилла-кх, масийтта бӀе шарахь, эзар шарахь. Иштта Хьабиб Ӏали Джифрис, Дела реза хуьлийла цунна, дуьйцуш цхьа дийцар ду. Муса-пайхамар волчу заманахь, Ӏалайхиссалам, цунна цхьа зуда карийнера бах, кош тӀе а вежа: «Ва сан жима кӀант, ма жима вара-кх хьо дуьне дитина дӀаваха, ма хьалхе дӀаваха-кх хьо хӀокху дуьнен чуьра», — бохуш, йоьлхуш. Муса-пайхамар хаьттира бах, Ӏалайхиссалам: «Маца шо дара хьан кӀентан?» — аьлла. «300 шо бен ма дацара шен кӀентан», — элира боху оцу зудчо. 300 шо долуш жима стаг хилла цуьнан велларг, ткъа оцу ненан шен мел хан хилла хир ю. Муса-пайхамар хаьттира бах, Ӏалайхиссалам, юха а: «70 шаре бен ца долучу умматах хьо елхьара, хӀун эр дара ахь?» — аьлла. Оцу зудчо цецваьлла хаьттира бах: «Ой, уьш чу баха хӀусам яларур ма бац 70 шарахь? ХӀусамаш еш, гӀишлош еш муха хир буй уьш?» — аьлла. Муса-пайхамар жоп делира боху: «ГӀишлош юьйцу ахь, гӀаланаш йийр ю-кх цара, уьш ша-ша лекхаярехь вовшашца къийса а луш». Оцу зудчо элира бах тӀаккха: «Ма Ӏовдал бу-кх уьш. 70 шарахь бен дуьнен чохь со кхин ехар йоций хиъча, дитта ӀиндагӀ доцург цхьа а хӀума оьшур дацара-кх суна», — элира бах цо.